Candre berau. Loh sing. Yan bener kalau kau saya serang tayo. Tapi apa? Enggak. Acus kamu panggil? Jos, sini Jos. Anak Jos. Ayolah. Mojo geni yang ngapor gandeng saku ekik saling lantu. Ngene geni di papan di une. Halo. Iya, teki silang. Syukur dong kalau nggak curi dapat pelajaran mundur yang tuh kan kalau dia. Ya. Jujur, tosing kasih ngatrio utamu. Bocor gini orang Satrio Utama. Oh, malah makan dia tuh kawi saya tuh. Yayan mamuni ya tuh kan itu dirgawi. Lawan anak pokoknya misi mekat selatan di pesiaran nih. Ayo muda. Hei, dari muda. Ukur dekat. Delang reklaman Sirdayu murah apu katon dinti. Nah, jani tole hapu panadian Sirdayu murah. Temas kandur tunggul musik. Weh, dadi durgan tunggul lah. Wani memadu lingkuan pun sebagai yang dulu bela. Bani memado linge hido yang berawi. Ya, tonik begini aku dia tuh kakak saya. Wah, yang gede nya boleh deh woi. Yayan situ inglu apa aja ya begitu. Tandur kalau kita ada kawak dan buku ke. Buangan man tongos na jelek. Ya to kan diurung aja.
Mengujung aku maling. Guru. Kalau suara langsung juga. Wah, biar kita lihat tupang ini. Lihat kalau panggil. Wah, ketayuan senjata macam. Wasurupan yang maring pakusuhan. Wah, beli. Ulung memet tulung memet keterangan. Ngomong joget kemarin gak sih? Taruh langsung nundukan. Wah, dia tuh kita lihat tupang sih. Wah, lupa ini. Wah, tuh yang senjata aku. Wah, suruh angin mari ngati. Wah, bapak lihat. Ulung bebek keberan panduk. Langsung menyeberang. Wah, kita lihat tumpah gitu. Nah, lupa.
settle kan baik. Wah, kalau soalan ngomong rare. Wah, ngomong rare apa sih rupanya? Mon. Nek yo tenan to gede. Didengar. Masih.
Wah,